crusade on. Primero que todo quiero también agradecerles a todos los pastores que han trabajado arduamente para hacer esta cruzada posible. I'm just so grateful Estoy muy agradecido con ustedes and honored to be here tonight. y de verdad es un honor para mí el poder estar aquí esta noche. I want to start off with reading the scripture. Quiero empezar leyendo la palabra de Dios. Los que hayan traído su Biblia, si quieren acompañarme, vamos a leer 2 versículos del Salmo 40. Y dice la palabra leída en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Pacientemente esperé a Jehová y se inclinó a mí y oyó mi clamor y me hizo sacar del pozo de la desesperación, del lodo cenagoso, puso mis pies sobre peña y enderezó mis pasos. Amén. Where are you standing tonight? Are you standing on the rock of Jesus Christ? ¿En dónde estás parado en esta noche? ¿Estás parado o parada sobre la roca que es Jesucristo? Have you ever thought about what does God really want from me? ¿Alguna vez has pensado y qué es lo que Dios realmente quiere de mí? God wants you to put your faith in Jesus Christ. Lo que Dios quiere es que tú deposites tu fe en Jesucristo And trust Him for all your needs in life. y que tú te entregues todo tu ser a Él. At the very worst times in my life, Al principio de mi vida, when my best efforts ended in failure, antes de caer en todo lo que hice, when I couldn't save myself, cuando no podía decir a mí mismo and everyone had given up on me, y todo el mundo, yo no podía ayudarme, ni nadie de los que estaban conmigo. I thank God there is a Jesus. Yo pedí a Dios a través de Jesús, And He loves me, porque yo sé que Él and me I ama love Him. y ahora yo lo amo a Él. When I came to Him for salvation, Cuando yo vine a Jesús por salvación, He came into my heart Él entró en mi vida, en mi ser, and forgave the sins of my past. y perdonó todo mi pasado. When I confess my sins to Him now, Cuando yo le confesé a Él mis pecados, He removes them from my future. Él los borró completamente de mi vida. I'm going to share my testimony with you tonight. Y hoy voy a compartirles algo de mi testimonio con ustedes. I spent most of my life running away from God. Porque pasé la mayor parte de mi vida escapando de Dios. How I brought pain and suffering and embarrassment on my family and those that love me. Yo hacía tantas cosas malas que era una vergüenza para mi familia, para mis padres. But worse than all this, Pero lo peor de todo era I brought disgrace and dishonor que yo traje deshonra y desgracia to my Father in heaven a mi Padre que está en los cielos and Jesus who died at death on the cross. y a Jesús a quien el Padre envió a morir en la cruz To pay the penalty for all our sins. para pagar por el pecado de toda la humanidad. My Father's here tonight. Mi Padre que está aquí esta noche, There's still a lot of pain when I talk about all the bad things I've done to this good man. todavía al recordar lo que viví, lo que le hice pasar a mis padres, siento dolor. I'm going to honor my dad a little bit here tonight. Yo voy a honrar un poco a mi papá que está aquí hoy esta noche.
But most of all, I'm going to honor my Savior Jesus. Pero especialmente quiero darle la honra a mi Salvador, el Señor Jesucristo, Who welcomed me back into His arms. por haberme regresado a esta nueva vida que estoy llevando. To share this with you tonight. Y poder hoy pararme aquí y compartir con ustedes esto. Many times people will blame their failures Muchas veces la gente culpa de sus fracasos on their parents a sus padres or how they were raised o la manera en que ellos fueron or where criados they were raised. o la forma en que fueron criados. I cannot use this as an excuse. Y no podemos usar eso como una excusa. I had Christian parents Yo en el pasado yo cuestionaba a mis padres who taught me good Christian values. pero ellos me habían dado unos principios cristianos y valores correctos. I was also a spoiled child. Y ellos además me habían malcriado I was given anything that I ever wanted. en el sentido que cualquier cosa que yo quería me la brindaban. I believe my parents gave me so much because they had so little in their childhood. Yo hoy creo que mis padres en verdad me dieron mucho más porque ellos en su niñez tuvieron muy poco. They wanted us to have all the things that they didn't have because they came from poor families. Ellos no podían vivir bien porque no tenían las finanzas necesarias. My parents provided us with the perfect example of the Christian life. Mis padres siempre han sido un ejemplo perfecto de cómo se lleva una vida cristiana. They gave us an education in the way of the Lord. Ellos siempre educaron a sus hijos en los caminos del Señor. We go to church several times a week. Íbamos varias veces a la iglesia durante la semana. My mom and dad have always been active in the church. Mis padres siempre estuvieron activos en la iglesia a la que asistían, Especially my mom. especialmente mi madre. She lives a Christian life. Ella ha vivido una vida cristiana intachable. My dad was gone most of the time holding crusades and revivals. Mi padre, en su caso, pasaba la mayor parte del tiempo viajando, realizando cruzadas por todo el mundo. But I've always understood why my dad was gone a lot. Hoy yo puedo entender por qué mi papá casi nunca estaba en casa. My dad's a great soul winner and evangelist. Es porque él dedicaba toda su vida y todas sus fuerzas al evangelismo. And God used him my whole life to Dios- spread the gospel. Y Dios lo ha usado para predicar el evangelio. And I'm proud of him for that. Y yo estoy muy orgulloso de él por lo que ha hecho. The greatest blessing in my life came in 1968. Uno de los grandes problemas vinieron en 1967. My family traveled to a big crusade just like this one. Mis padres después de eso fueron a una gran cruzada Where my father was preaching. y allí iba a predicar mi papá. After hearing my father preach the gospel, Y después de que lo escuché a él compartir el evangelio, I came under the conviction of the Holy Spirit. el Espíritu Santo me dio convicción de pecado. I'll never forget, I knew I was a sinner. Porque hasta entonces nunca había entendido que yo era un pecador. And that I needed to get saved. Y en esa noche yo recibí al Señor Jesús y fui salvo. I knew if I died right then, I'd go straight to hell. Yo sé que si no lo hubiera hecho, yo sabía que iba camino al infierno. But on this night, Pero esta noche, when the invitation was given, cuando venga la invitación para ser salvo, we were standing and I was holding my mother's hand
quiero que lo hagan como esa noche. Cuando yo recibí al Señor, estaba tomando la mano de mi madre. My mother let go of my hand, Y recuerdo que ella me soltó. and I headed down the aisle straight to the front. Y yo caminé por el corredor, me vine hacia el frente del altar o la tarima. Crying like the little boy that I was. Empecé a llorar como ese niñito de 7 años que era en ese entonces. My father met me at the front, Y mi padre me ayudó and he read scriptures to me y me leyó algunos versos de la escritura. and led me in the sinner's prayer of salvation. Y luego él mismo me hizo repetir la oración de fe. That night I received Jesus into my heart. Esa noche yo recibí a Jesús en mi corazón. My name was written in the Lamb's Book of Life. Yo sabía que mi nombre había quedado escrito en el libro de la vida del Cordero. My place in heaven was ever secure. Ya tenía un lugar asegurado en el cielo, pude saber. In spite of the sinful life that I've led, I have never ever doubted my salvation. Got me? In spite of the sinful life that I have lived at times, I've never doubted my salvation. Después yo llevé una vida de pecado después de eso y desordenada, pero nunca dudé de mi salvación. My father baptized me in our home church a few months later. De hecho, un tiempo después, mi padre, después de haber aceptado al Señor, me bautizó en su iglesia. By the time I was 10, I knew in my heart God's purpose for my life was to preach the gospel. Y para cuando yo tenía 10 años, yo sabía que el propósito de Dios para mi vida era que yo me dedicara mi vida entera a compartir el Evangelio. God provided me with a perfect example how men of God are supposed to live. Y Dios ya me había enseñado, me había dado el ejemplo de cómo vivir, cómo llevar una vida en rectitud. I've seen my father live by faith Porque había visto a mi padre vivir por fe. and preach the gospel my whole life. Y lo había visto predicar toda mi vida el Evangelio. I have treasured memories of my childhood. Yo tengo muy bonitos recuerdos de mi edad de niño. I'm so grateful that God blessed me with good parents. Y yo estoy muy agradecido con Dios porque me bendijo con esos padres excelentes. Even though I was blessed with good parents, Y aunque yo fui bendecido al tener estos padres tan buenos, they weren't blessed with such great children. no fui un ejemplo después de dejar mi niñez. You might say to me, after being raised like this, how could you go so wrong? Algunos aquí pueden decir, ¿y cómo uno se puede apartar después de haber nacido y criado en una familia como esta? All I can say is I made selfish choices with my life. Lo único que les puedo decir es que tomé unas decisiones muy equivocadas en mi vida. At the age of 16, I was arrested the first time for marijuana. A la edad de 16 años probé por primera vez la marihuana. At the age of 18, I was drinking and using drugs every day. Y a la edad de 18 ya estaba, aparte de fumar, estaba embriagándome todos los días. By the time I was 20, I was an alcoholic and a drug addict. Y así, a la edad de 20 años, ya era yo un alcohólico y un drogadicto. I didn't care about the pain and the embarrassment that I was causing. Y no me importaba el dolor y la vergüenza que yo estaba trayendo a mi familia y a mis padres especialmente. But most of all, I turned my back on God and all that He blessed me with.
Y lo que más me dolía era que yo le estaba dando la espalda a Dios después de todo lo que me había bendecido. I ignored the fact that Christ died on the cross that I could live and pay the penalty for my sins. No me importaba que Jesús hubiese muerto en la cruz para perdonar todos mis pecados y toda mi maldad. By the time I was 30, I was in a bad marriage and had 2 sons of my own. Y para cuando tenía 30 años, me había casado con una mujer y no llevábamos un matrimonio nada bien, con 2 hijos en el momento. I'd been locked up so many times for drug and alcohol, I don't even know how many. Ya estuve tantas veces en prisión por consumir drogas, por andar manejando borracho, que ya ni me acuerdo cuántas fueron. But about this time in my life, I started turning back to God. Pero después de todo este tiempo, empecé paulatinamente a acercarme de nuevo a Dios. I was tired of the guilt that the Holy Spirit was putting on me because of how I was living. Fue el Espíritu Santo el que empezó a hacer la obra en mí y yo me empecé a dar cuenta, me empecé a sentir culpable por todo lo que estaba haciendo. God will not allow one of His children to live a life of sin and be happy. Dios nunca va a permitir que uno de sus hijos viva constantemente en pecado y que eso lo haga feliz. I was tired of being such a burden on my family, and by the grace of God, I remained clean and sober the next 9 years. Y así que llegó el momento en donde el Espíritu Santo me trajo tal convicción que me ayudó a dejar atrás ese mundo de pecado. I went through a bad divorce and custody battle. Once again, my parents stood up for me and won custody of my 2 sons. Yo finalmente terminé divorciado de esa mujer con la que me había casado. Mis padres me ayudaron mucho durante todo el proceso de separación y de hecho ellos se encargaron de educar a mis 2 hijos. I got back into church and back into God's Word. Pero yo regresé a la iglesia y a los caminos de Dios. God restored my family relationships. Dios restauró la relación que antes tenía con mi familia Gave me success in my business. y me dio éxito en lo que yo emprendía. Good things were happening in my life. Y así grandes y cosas muy bonitas comenzaron a suceder de nuevo en mi vida. But I knew in my heart I was not answering God's call and fulfilling His purpose for my life. Pero muy dentro de mi corazón yo sabía que no estaba cumpliendo con el propósito que Dios tenía para mi vida. And at the age of 40, Así que a la edad de 40 años, I began to neglect my responsibilities toward God and my family. volví a olvidarme de la responsabilidad que tenía con Dios y con mi familia. I quit going to church Me volví a dejar la iglesia and I got out of fellowship with God y perdí la comunión que tenía con Dios. and I fell into Satan's trap again. Y volví a caer en la misma trampa de Satanás una vez más. See, once you become a child of God, Una vez que nosotros nos convertimos en hijos de Dios, you can lose your fellowship with God, podemos perder la comunión con Dios, but you can't lose your relationship with God. pero no podemos perder, lo que no perdemos es esa relación que tenemos de padre a hijo. I started using drugs again. Entonces, después de los 40, volví a usar drogas de nuevo. Only this time it was worse. Pero esta vez mi condición se empeoró muchísimo más. I was making drugs and selling drugs. Porque no solo las consumía, sino aprendí cómo fabricarlas y venderlas.
I was completely out of control. Estaba totalmente fuera de control. One night, Una noche, I caught my house on fire while making drugs. mientras yo fabricaba las drogas, unas drogas, mi casa se incendió completamente. And I fell down into the fire. Y yo caí en medio del fuego. And as the skin melted off of my arms, Y parte de mi piel empezó a ser consumida por el fuego. I cried out to Jesus to help me. Y en ese momento lo primero que se me ocurrió fue decir, Jesús, ayúdame. But that was not enough to turn me back to God. Ciertamente me ayudó, pero no fue suficiente para volverme a Dios. 3 days later, I was back making dope again. Porque 3 días más tarde estaba de nuevo preparando, fabricando drogas. There's no such thing as a successful dope dealer. No hay algo, no podemos decir que se puede ser exitoso siendo un fabricante de drogas. I ignored the cries of my children and my family. Yo estaba ignorando los gritos de mi familia To stop and come back to que God. me decían que dejara esa vida y que volviera a Dios. I completely destroyed all the blessings God had given me. Porque yo había acabado completamente, había destruido todas las bendiciones que Dios me había dado. Again. Una vez más. By this time, my parents had had enough. Pero en este tiempo ya mis padres dijeron, suficiente. They realized that only God could help me now. Ellos se dieron cuenta que Dios era el único que podía sacarme de esa situación. And they raised my sons for me. Ellos eran los que me habían criado. Está diciendo gracias por haberme ayudado tanto. My sons have grown and have their own career now. One's a school teacher and one's a lawyer. Yo tengo 2 hijos. Uno de ellos es hoy en día un profesor y el otro abogado. And it's because he raised them for me. Ellos, mis padres, me ayudaron a criarlos cuando yo no podía o no quería. I pray I never have to endure that or put anyone through that. Yo oro para que nadie tenga que pasar por todo lo que yo hice basado en mis malas decisiones. In less than 2 years, I'd separated myself from God. Yo en menos de 2 años me había separado de Dios. I'd finally gotten serious trouble for, Entonces, un día me metí en unos problemas terribles. with the law for selling drugs and making drugs. Vino la policía y me capturó por estar vendiendo drogas. I was now facing the possibility of spending the rest of my life in prison for making and selling drugs. Y ahora yo estaba enfrentando la posibilidad de pasar un largo tiempo en la cárcel por causa de la venta de drogas. But before I got to prison, God put a Christian woman in my life. Pero antes de volverme a los caminos de Dios, Dios atrajo a mi vida a una mujer cristiana. When I was at my worst, she saw the best in me. Y cuando yo estaba viviendo lo peor en mi vida, Dios vio en mí lo mejor. She encouraged me to return to God and find His forgiveness. Y a través de esta mujer me animó a regresar a Él y buscar de nuevo su perdón. Slowly, my heart began to soften. Y lentamente mi corazón, mi duro corazón empezó a ablandarse. I quit blaming everyone for what I had done to myself, my life, and my family. Y yo dejé de culpar a todo el mundo
por lo que yo mismo me había hecho a mí, le había hecho a mi familia, a mis hijos. She encouraged me to make things right. Ella me motivó, me animó a hacer las cosas derecho al derecho With God and my family. y a enderezar de nuevo mi relación con Dios y con mi familia. But I was still mad at them for turning their back on me. Pero todavía estaba bastante enojado con lo que me había pasado. God put a Christian man in my life while I was in prison. Y cuando yo fui a prisión, allí también Dios trajo a un hombre cristiano para que me hablara. He was also in prison for drugs. Él también estaba allí en esa cárcel debido a las drogas. We began to share our life stories together. Y empezamos los dos a compartir historias de vida. I told him I hadn't spoken to my father in over a year. Recuerdo que le dije que no había hablado con mi padre desde hacía un año. My friend told me he would give everything he had to spend 2 minutes with his dad. Y recuerdo que mi amigo me dijo que él daría cualquier cosa que le pidieran por tan solo hablar 2 minutos con su padre. He said I should ask my dad to forgive me while I still had the chance. Me dijo que él debió haberle pedido perdón a su padre mientras aún podía. He said he'd never be able to ask his father to forgive him or tell him that he loved him. Y él me dijo que nunca había tenido la oportunidad, no le había quedado el tiempo para pedirle al papá que lo perdonara. His father had died while he was in prison. Porque su padre había muerto mientras él estaba en prisión. He didn't know my new friend had gotten saved. Él nunca se enteró de que mi nuevo amigo había sido salvo. And now his father was dead, forever lost, and would spend eternity in hell. Y ahora él sabía que su padre había muerto y se había perdido para siempre en una eternidad en el infierno. He told me if he could have 2 minutes with his dad, Él me dijo que si tan solo hubiera tenido o pudiera tener 2 minutos de charla con su padre, he'd tell him about Jesus Christ. si él hubiera tenido esa oportunidad, le hubiese predicado de Jesús. This had a tremendous impact on my heart. Estas palabras realmente impactaron mi corazón. I was a broken man and I had finally had enough. Yo era un hombre roto y ya creía que había tenido suficiente. In the snake-filled pit of a Texas prison, Y allí, en esa prisión llena de gente mala, I got on my knees me and puse de rodillas asked God to forgive me. y le pedí a mi Padre Dios que me perdonara. God gave me the strength and the courage Y Dios me dio la fuerza y el valor to ask my own dad for forgiveness. para pedirle a mi papá que me perdonara. He told me all is forgiven. Y él me dijo, todo está perdonado. We'll start everything new. Vamos a empezar desde cero. My life started changing as I confessed my sins to the Lord. Y mi vida empezó a cambiar desde el momento en que le confesé a Dios mis pecados. I began living for the Lord again Y comencé una nueva vida en los caminos de Dios nuevamente. and felt the love that He'd always had for me. Y pude sentir ese amor que Él siempre me ha tenido. It took God 3.5 years Y le tomó a Dios 3 años y medio to restore my freedom to me. para restaurarme, para darme la libertad y para poder salir de la cárcel. But that day finally came. Llegó finalmente el día What a great union I had with my family that day. cuando me pude reunir con toda mi familia. The woman who's now my wife and helped me endure prison was also there. Y la mujer que hoy en día es mi esposa y que me ayudó a soportar la prisión estaba también en esa reunión. Since that time, God has restored all the damage that I've done.
Y desde ese día Dios empezó a restaurar en mí todo el daño que yo había hecho y a mí mismo. Restored the relationships of love of my children and parents. Dios restauró la relación y el amor entre mis hijos y mi esposa y con mis padres también. He's made me a blessing and not a burden. Él me ha hecho hoy en día una bendición y ya no una carga. He's given me a new wife and a beautiful wife Él to me ha share dado it with. una nueva vida y una mujer, esposa maravillosa con la cual comparto mi vida hasta el día de hoy. He's given me the chance to spend time with my dad that we never had. Él me ha permitido poder compartir tiempo con mi padre como nunca antes lo había hecho. Because one night I put my faith in Jesus Christ. Y todo porque desde esa noche volví a colocar mi fe en Jesucristo. He's never left me, Él nunca me ha dejado, never forsaken me. nunca me ha abandonado, In spite of the shame I brought on his name. a pesar de toda la vergüenza que yo pude haberle traído con mi actuar. With Jesus, failure is never final. Porque en Jesús el fracaso no es el final. When I called on Jesus and Cuando- repented of my sins, Cuando yo invoqué el nombre de Jesús y me arrepentí de mis pecados, I found forgiveness and another chance. pude encontrar su perdón y una nueva oportunidad. He reached down from heaven, Él extendió su mano desde el cielo, pulled me out of prison me sacó de prisión and a life of crime. y de una vida llena de crímenes. You might be just like me, Hoy tú puedes ser como yo and no human power can restore your broken life. y puedes sentir que no hay poder humano que pueda restaurar tu vida rota y destruida. But there is a Jesus, Pero sí hay un Jesús. and just like me, Y así como a mí, he's waiting on you to call on him. Él está esperando que tú invoques su ayuda. You have that chance tonight, Hoy tienes esa oportunidad. and just like me, Y así como yo, it's time to stop running from God. puedes parar, dejar de correrle a Dios. I know what it's like to live a life of sin. Yo sé que se siente llevar una vida de I pecado. know what it's like to live without hope. Yo sé que se siente vivir, levantarse cada mañana sin esperanza. I know what it's like to live without help. Yo sé que se siente vivir sintiendo que no viene ayuda de ninguna parte. But I can tell you now, Pero yo te puedo decir hoy if I had 1,000 lives to live, que si yo tuviera 1000 veces, 1000 vidas para vivir, I'd live them all for Jesus Christ. en todas las 1000 vidas escogería vivir para Jesucristo. The Lord Jesus has changed my life, Porque fue Él quien cambió mi vida. and I'm very blessed. Y yo me siento muy bendecido. I want to thank my Father in heaven, Quiero agradecerle a mi Padre del cielo. and I want to thank each one of you here tonight Y yo quiero agradecerles también a ustedes por haber venido esta noche. for letting me share with you Por haberme permitido compartirles what God has done for me lo que Dios ha hecho por mí. and what He can do for you. Es lo mismo que Él puede hacer por cada uno de ustedes. Thank you. Muchas gracias.